Karbi Anglong lake Nagaland State Dimapur rong sopi pen kachi hoi loka jok sangti harlong thengpi thengprang la pen hithikulat ahormu pen kedanglo pinnangan ahormu hortara bangke Karbi Anglong pen Dimapur along si pale kacho jordam si ke ong bonda bang so homu ke pale dam lake arona ting pen le ke pale dam lapukali arona lo ave pin pen si ke pale dam aphai ke ong Lason si kedam tang jak khong ni phai crate truck ani gang sam upor ihum LPR truck registration number AS01FC 7045 pen thing PR thang hu pen dilai rong tharwe long ke pasang kok thek dun long si karjua sai deng dun lo bangso hut ke than pon ateng ke bangso thing pi ke pon jia bang ke Dimapur bonta ke pon long jia phana bang ke thang na ron ke choklim alo amatsi avi Ingram rai ko masai khia tumahin pen thangnat alo avi pusitami towara rai along thengpi kar thang hup atrak ke pasang haya bangki manghuta nemi anpin Ate bangso thengpi ke pona phan towar suding Dilai police station Dilai sabit Lahorijan ting bandro sabit Lahorijan sabit kachitong bon nangji dolang bon tala haya phan abangke kamatha pon Avi pinsi thangnat arona lo kavi pensi Dimapur rong sopi along an thengpi ke ponji aphan bor ipon bangso kang huwa thengpi ke ponji aphan Dilai police station Dilai sabit Lahorijan tingbanglo sabit Lahorijan sabit atuma phan lang plopen ke pon haya bang phupolote sorkar aphan si kachedan hai abang phulo lapen lapuson si thengpi papon long bom pulote ingnam rai komasai khiatum kacherap dun doma pusi karjolam the paleponang kokpu jongsi kacherap chitor jakong kipi duna bang avi pulote amek angden hat poda bangki hai hedet tahai Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live